Ayarli pamda khalei achon ngarā, amei ngarābingna athumwui khalei khaowui eina khuishoklaga, cho, itong ngarā, ichava ngarāli kasemli ila shurkhuikina da athumna chotlāk eina ngalāngphailaga samkaphang chi ithumwui vang khaishokmilaga, aja ithum camp hi rumkahaina. Chiwui vang eina ayarli pambingli kachungkha ningshira kho kajila hāngngai. Langmeida ishi hili pamda khaleibingna wuklungli seihā sāmilu. Yang, achon ngarā, amei ngarā, ayarli ot sāzatda khaleibingwui vang seihā sāmilu. Atam kachida hithāda ithum atong ngarā, achava ngarāli thāda ayarli kapambing china athumwui samkaphang china atam kachida thāda camp sāmilaga sokhami chi samphangkhuishap khavai kaji chi ithumna athumwui vang kapi pamwui vang seihā sāmisa. Ara Three, four. Eight, six. Nine, six. kala pammida thanpam, thanngāmida, nawui leishi khami, atam kachida, apam kali kali zatlapaiya, nana ngayurzatmichingda lei kaji, ithum shitsangda, Varivara shimli hanungda, mirin peidawui commitment sāngasakmilu, mirin peidawui sokhami tamsangmilu da, katang khami Proho Jishu Khristawui mingli seihā sāda kapona.